Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 11 de un Night 3 de 4 basados en el libro. Estoy listo, sácame de aquí, dijo Kim. Daniel asintió, antes de discutir un plan para sacar a Kim de la casa de Kamol. Lo que Daniel le dijo a Kim es que no sacará sus cosas, porque Daniel será el que saque sus cosas más tarde. Ahora dejará que Kim se vaya primero. El plan de Daniel no fue difícil, solo que Daniel sacaría a los subordinados de Kamol, además de tener sus propios guardaespaldas para atrapar a Lop. Ellos podrían fingir hablarle o hacerle preguntas. Cuando sea conveniente para Daniel, dejaría que quien se esconda primero en el maletero del coche. Entonces Daniel será el que saque aquí. Todo fue exitoso como estaba planeado. ¿Quién está ahora en el maletero del coche de Daniel? quien condujo fuera de la casa de Camol? Daniel abrió el maletero, había conducido lo suficientemente lejos de la casa de Camol. Sal y siéntate en el coche, dijo Daniel en voz baja. quien saltó del capo y se sentó con Daniel? ¿Saliste solo? preguntó Kim al ver que Daniel era el único conductor. Sí, le dije a mis guardaespaldas que retrasaran primero los subordinados de Camol, dijo Daniel en voz baja. Kim estaba sentado mirando por la ventanilla del coche. ¿Oye, de verdad amas a Camol? preguntó Daniel mientras Kim se sentaba en silencio por un momento. ¿Puedo pedirte no responder? respondió Kim, haciendo que Daniel frunciera el ceño en confusión. ¿Por qué? preguntó a Daniel con curiosidad. Debido a que esa palabra no quiero decirla a la ligera. Y si la persona con la que quiero decir esa palabra no quiere escucharla, prefiero guardármela para mí, dijo Kim en voz baja. ¿Qué hay de usted, señor Daniel? ¿Ama Camol? preguntó Kim, haciendo que Daniel esté en silencio. ¿Y qué es lo que tengo que decir? Aún no me has respondido. Entonces, ¿a dónde te llevo? preguntó Daniel para cambiar el tema. Entonces, llévame al condominio. Voy a coleccionar ropa y encontraré un lugar para descansar lejos por un tiempo, dijo Kim casualmente. La conciencia de Kim ahora estaba completamente entumecida y borrosa por el llanto. Mmm, respondió Daniel en su garganta. Y luego puso una cara estresada. Daniel también sintió que algo persistía en su corazón, pero no pudo hablar. Kim le dijo a Daniel el camino hasta que llegó al condominio. Daniel estacionó el auto en el estacionamiento debajo del condominio. Ya que ahí también estaba el ascensor, la pequeña figura salió del coche y caminó hacia el lado del conductor. Gracias por traerme, dijo Kim en voz baja. Tomaste la decisión correcta, estar fuera de la vida de Camol porque el señor Blanco es demasiado limpio para estar en este círculo, dijo Daniel en tono plano. Kim sonrió de mala gana antes de dar la vuelta para caminar hacia el ascensor. Daniel se marcharía, pero la mirada de Daniel sintió algo inusual. Un automóvil estaba estacionado pero tenía el motor encendido. Maldita sea, el sonido de las ruedas saliendo del estacionamiento fue fuerte y luego se apresuraron a detenerse cerca de Kim. Dos hombres vestidos de negro salieron del coche y fueron directamente a tomar a Kim. ¿Quiénes son ustedes? Déjame ir, gritó Kim mientras lo encerraban. Daniel inmediatamente estacionó el auto y corrió hacia él. Dejen ir a este tipo, dijo Daniel en voz alta. Listo para ir directamente a ayudar a Kim. Daniel agarró el cuello del hombre que sostenía el brazo de Kim y lo golpeó en la cara antes de patear al otro hombre. Inmediatamente agarró a Kim para que se parara detrás de él. Señor Daniel, le gritó Kim a Daniel en estado de shock. Los dos hombres grandes se abalanzaron de nuevo. Agarra al hombre detrás de ti, dijo una voz de hombre. Trató directamente con Daniel, pero Daniel sabe un arte marcial, así que trató de vencer a la otra parte para evitar que toquen a King. pero con la mano dolorida de anoche, esto dejaba a Daniel muy indefenso. ¿Quiénes son estas personas, Kim? Daniel esquiva los puños de varias personas mientras le preguntaba a Kim. Daniel intentaba evitar que atrapen a Kim. Yo no sé, señor Daniel. Tenga cuidado, dijo Kim con voz temblorosa, además de gritarle a Daniel cuando la otra parte se hizo a un lado. Daniel se dio la vuelta y le dio una patada en el estómago a tiempo. Mm. Kim fue encerrado inesperadamente por otro hombre detrás de su cuello. Golpe. Kim usó su codo, lo golpeó contra el estómago del otro y luego se giró, lo golpeó en el puente de la nariz hasta que la otra parte se estremeció. Lo puedes usar aquí. Daniel se volvió para ver y elogiar a Kim. Pero fue pateado en el medio de su espalda hasta que se abalanzó hacia adelante. Ahora Kim tiene que ayudar a Daniel y cuidarse a sí mismo también. Daniel pensó para sí mismo en su corazón que se había olvidado de sacar el arma del auto también. Rechinido. Otro automóvil llegó directamente al estacionamiento y varios hombres más fuertes bajaron del coche. Oye, ¿qué estás haciendo? Vendrá la policía, dijo un hombre con voz profunda. Alguien vino a ayudarlo, dijo el hombre que primero agarró a Kim. Daniel y Kim ahora están rodeados. Un grupo de perros como este, ¿cuánto tiempo durarán? Daniel maldijo en voz baja. Daniel, ¿estás bien? Le preguntó a Kim a Daniel con preocupación. Primero preocúpate de ti mismo. ¿Quiénes son estos tipos? Respondió Daniel, pero mantuvo a Kim detrás de él. La otra parte comienza a lidiar con Daniel y capturaron a Kim nuevamente. Daniel luchó tanto como pudo. Solo dos o tres personas Daniel cree que puede manejarlo. Pero aquí hay diez personas. La mano de Daniel dolía. Además, Daniel tiene que tener cuidado con Kim. De hecho, Daniel no tiene que ayudar a Kim, pero algo en su mente le dice que lo haga. Entonces Daniel lo no puede dejar a Kim para que se lo lleven. Todo el grupo de hombres sanos corrieron hacia Daniel Kim. Ambos se defendieron plenamente, pero Kim fue capturado y arrastrado hasta el auto. Kim, Daniel lo llamó mientras corría a ayudar a Kim. Qué cursi gritó uno de los hombres, enojado al ver que Daniel no dejaría que Kim se fuera fácilmente. Está tan preocupado, llévalo con él, dijo el mismo hombre. Antes de que Daniel fuera atrapado en el auto con Kim. Maldita sea, Daniel estaba a punto de maldecir, pero se detuvo cuando la otra parte apuntó con un arma a la cabeza de Daniel. Chicos, si no te callas, te voy a volar la cabeza, dijo el hombre con voz ronca. Los subordinados le ataron las manos y la boca. Kim miró a Daniel preocupado porque Daniel estaba más herido que Kim. Daniel había evitado que atraparan a Kim. Kim empezó a pensar en Camol, mientras que el propio Daniel estaba un poco estresado. Que hizo que Sonó la voz de Camol a través de la casa e hizo que los subordinados se pusieran de pie y desvieron sus miradas en fila. Lop, ya te lo dije, ¿no? Te dije que vigiles de cerca a Kim. Camol se volvió para preguntarle a Lop con voz severa y ojos duros. Le dijeron a las 3 de la tarde que Kim desapareció. Daniel no estaba ahí y dejó a sus guardaespaldas en casa. Señor, por favor cálmese, dijo Con porque simpatizaba con los otros subordinados. ¿Cómo puedes dejar que me calme? Mi esposo se ha ido. Camol se volvió y le gritó bruscamente. Alex, dime dónde ha ido tu jefe. Camol se volvió para preguntarle a los subordinados de Daniel. No lo sé, tampoco puedo contactar al señor Daniel. Alex respondió con sinceridad porque estaba preocupado por su jefe, con quien también perdió el contacto. Tu jefe fue el que sacó a Kim, preguntó Camol. Los dos guardaespaldas de Daniel se volvieron para mirar un poco. Dime ahora, si ustedes dos no lo dicen, no crean que estoy siendo malo. Aquí es mi casa, puedo hacer cualquier cosa con ustedes. ¿Quieren probarlo? amenazó Camol. Creo que Kum Kamol debe hablar con Kum Daniel. Realmente no sabemos nada. Los subordinados de Daniel lo no esperaban a que Daniel les explicara, porque ambos solo siguieron estrictamente las órdenes de Daniel. Creo que primero deberíamos esperar al señor Daniel, señor. Creo que el señor Kim no estará muy lejos. Tendremos que encontrar al señor Kim con seguridad, respondió Kum. Camol tembló de ira. Quiero que Kitty y Love vean el condominio de Kim ahora por si vuelve ahí. Ruth, ve a la oficina. Bastardos, lleven a gente a explorar la casa de los padres de Kim. Com, llama y dile a Day que si Kim va a verlo, que me contacte de inmediato. Kamol ordenó a sus subordinados, tanto como podía recordar dónde pudo haber ido Kim. Sí, los subordinados de Kamol respondieron rápidamente y se dispersaron para trabajar como ordenó el jefe. Kamol colgó el teléfono y llamó a Kim, pero nadie respondió a la llamada. Contéstame, Kim, contéstame, me estás malinterpretando, Kamol murmuró preocupado. Los subordinados de Daniel también se separaron para contactar a su propio jefe.